Aja ngathorwui Bible kapā hili rāngarummida khalei nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Ajawui Bible text na Matthew chapter 18, verses 6 eina haophoklaga 9 eina tangda pāngarumsa. Kachikathāna ili shitkasang kateowa naoshinao akhali morei sāngasakakha, chikathā mili lungriham kahak akha akhongli hokthangmihailaga kathuka samudrali hikthat ngasak kahaina phāmei. Morei sākhavai kasuiwui vang okathuili kakhanang ngasāranu. Kaja kasui hi rāphalungra, kha kasui rākhangasaka mi chi kakhanang ngasāranu. Kala napāngnala, napheina nali morei sāngasakakha, chi katatkhuilaga horhaolu. Pāng khani phei khani kālaga katang makhavai meifali zangki kachili sheishilagala phei teklaga katang makhavai kharingali kazang phāmei. Kala nawui mikna nali morei sāngasakakha, chila chokkhuilaga horhaolu. Mik khani kālaga makhamida meifali zangki kachili mik akhamang kālaga katang makhavai kharingli kazang phāmei. Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Ningshilāk haira. Amen.